السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الزفاء. في هذا الفيديو ان شاء الله راح نوري لكم كيف راح تاجوتيو التي تاعكم dans la boîte pastel ou bien comment vous allez rajouter la convocation de votre examen TCF dans la boîte pastel avant le 20 décembre ان شاء الله. تبع معي حتى اخر الفيديو راح تشوف الطريقة كيفاه. لكن قبل ان نبدا الفيديو اذا كنت راك جديد معنا في القناة اشترك معنا يا اخي الكريم وما تنساوش خوتي ديروا لنا جيم بور لا فيديو سي غراتوي. ليتس جو. Premièrement, on va se rendre sur la plateforme Campus France, plus précisément sur le compte Pastel. Donc, راح ندخلوا vers le compte Pastel تاعنا. On clique sur connexion. Du coup, هنا راح ندخلوا je saisis mes informations personnelles. Donc, je clique sur je saisis mes informations personnelles. Après, je vais aller vers mes compétences linguistiques. Je vais rentrer ici. De Kahna, je vais ajouter le TCF tag. Après tout, comme je vous ai dit que vous pouvez rajouter votre examen après lorsqu'on met par exemple des X sur le nom de l'examen au Camel, mais il y en a ceux qui n'ont pas pu le faire ou bien il y en a ceux qui n'ont pas réussi à le rajouter. Donc suivez-moi juste, vous allez voir comment vous pouvez le rajouter. Donc ce qu'on va faire, c'est qu'on va cliquer ici, on va choisir notre test de TCF, TCF S1, test de connaissance de français sur ordinateur. Je clique sur ajouter. دوكا هنا هناك حالتين. الحاله الاولى اللي هي ان نفترض انك فوت التست تاعك بصح ما على بالكش كيف راح تاجوتي التي سي اف ديالك، والحاله الثانيه نفترض انك مازال ما فوتش التست تاعك. دونك راح نبدا بالحاله الاولى. دونك اولا الا كان فوت التست تاعك قادر تاجوتيه وقادر تسكاني لو رولفي دو نوت بلوتو التي سي اف ديالك البلو نورمال دو موند. دونك هنا تو فا ميتر لا دات دو لا سيسيون وقت فوت التي سي اف ديالك، وهنا لا دات ديكسبيراسيون، وهنا لو نيميرو دو لاتيستاسيون باسكو تو فا افوار تو لي انفورماسيون nécessaires qui vont te permettre de remplir les cases à demande. Donc, fais-le le plus normal du monde. Et tu peux valider le 20 décembre avant 17h le plus normal du monde. أما إذا كان أنت par exemple نفترض أنك مازال ما فوتش التست تاعك غير كيما خديت الرونديفو وراح تفوت التست تاعك par exemple pour le 21 وأنت لازم تفاليدي الكونت تاعك معناته الكونت باستيل ديالك لازم تفاليديه avant 17h le 20 معناته avant le 20 يلحق le 20 décembre إن شاء الله à 17h لازم تكون فاليديت الكونت تاعك. دونك هنا ممكن تكون في مشكله ما على بالكش كيف راح دير ولا ما قدرتش تفاليدي. دونك تبع معايا راح نوري لك كيف راح دير. دونك سكون فا فير اون فا دير باغ اكزومبل لا دات دو لا سيسيون اون فا دير لو 16. هنا راح تاجوتي لي انفورماسيون كيلكونك. جو في دير لو 16 ديسمبر 2021 لو 16 ديسمبر 2021. ان اكزومبل خاطر نتوما ديروا كيما هاك. لا دات ديكسبيراسيون جو في دير باغ اكزومبل لو 21 12 2023. لكن par exemple انت راح تفوت التي سي اف تاعك لو 21 لو 22 ديسمبر، دونك لا دات ديكسبيراسيون تنقص نهار واحد وتزيد عامين pour 2021. Donc 2023, je vais dire le 21 décembre 2023. Numéro de l'attestation, qu'est-ce que je vais mettre? Je vais mettre que des X, 4X par exemple. نحط برك 4X, un exemple. Donc score global, هنا قادر par exemple نحط 0. Il y a pas de souci, ça pose pas de problème. هنا compréhension orale نحط 0. Il n'y a pas de souci. Structure ou bien maîtrise de la langue 0. كاع نحط لهم 0 كامل نحط لهم 0. Je vais cliquer sur enregistrer. راكم تشوفوا خوتي التي سي اف تاعك il a ajouté le plus normal du monde. Donc هنا ce qui concerne le justificatif. هنا qu'est-ce que je vais mettre? Je vais cliquer sur justificatif. Je vais cliquer sur choisir un justificatif. Donc je vais chercher un justificatif. Après tout, comme je vous ai dit, pour votre justificatif, ça va être la convocation de la passation de votre examen TCF. Vous allez scanner votre convocation de la passation de votre examen TCF وراح تاجوتيوها هنا. هذا ما كان. فوالا خوتي هذا واش عندكم في هذا الفيديو. جيسبيغ ايتي كلير سامبل. جيسبيغ ديتايو وفهمتكم كيف راح تاجوتيو التي سي اف تاعكم. الا كان عندكم اي سؤال ولا اي استفسار حطوه بالك في الكومنتير. جو فو ريبوندر باغ اون اوتر فيديو ان شاء الله. ما بقى نقول لكم بقاو على خير وتهلاو في رواحكم. ما تنساوش خوتي ديروا لنا جيم بور لا فيديو سي غراتوي كوم جو فوز اي دي. À la prochaine fois, Inch'Allah.